Ini adalah tanaman daun pecut kuda. Sangat manjur untuk mengobati radang tenggorokan, batuk, pilek, dan juga demam. Tanaman ini banyak tumbuh liar di sekitar kita. Jika di sekitar rumahmu susah ditemukan, jangan khawatir. Tanaman ini dijual di toko orange, baik yang berupa tanaman segar ataupun yang sudah berbentuk teh. Caranya sangat mudah. Rebus daun pecut kuda dengan secukupnya air, tunggu hingga air berubah warna, lalu angkat. Tunggu dingin baru diminum. Salam sehat selalu.